Ahora sí, dale. Mi nombre es Marcos Agustín Caorsi. Voy a hacer el WOD de duplas intermedias de hombres. Bien, el WOD de los snatch, las burpees de Bill Press, mancuernas 22,5. Esta otra también. Y nada, ahora tenemos que esperar la cuenta regresiva, así que vos aprontate. Tenés todavía 30 segundos. Dale. Arrancá tranquilo. Hay momento de apretar en las estocadas al final. ¿Con cuál mancuerna vas a ir? ¿Con esta? Dale. Acordate que las dos bochas toquen el piso. Bien. Bueno. Vamos en 5, 3, 2, 1. Dale. Eso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, dale, 18, 19, 20, tranquilo, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, una más. Tranquilo a los burpees, dale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, dale, 14, 15, 16, eso, dale, 17, 18, 19, última, 20. Vamos con las 10 front. Aflojá, dale. Eso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aflojo. 20 débil press. Dale, vas re bien. 1, 2. Arriba. 3. 4. 5. Dale, Agus. 6. 7. Dale, vas bien. Arriba. 8. Eso, respiro. 9. Dale. 10. Aflojá si querés. Dale, respirá unos segundos. Dale, en 3, 2, 1, va. Dale. 11. 12. Dale, tranquilo. 13.
14. Dale, vas bien. Dale. 15. 5 más. Eso, vamos por la 16. Dale, 4 más. Dale. 17. Arriba. 18. Dale. 19. Una más. Dale. 20. Bien. Aflojá. Te queda un montón de tiempo todavía. Dale. Pará. Voy a grabar las estocadas hacia acá. Dale, Agus. Día 5 igual. Dale, avanzo. 1, 2, extendé la cadera. 3, 4, 5. Dale. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bien, aflojo. Vas perfecto, dale. Dale. En 3, 2, 1. Agarro las mancuernas, dale. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Dale. 18, 19, 20. No pares, dale. 21, 22, 23. Dale, te quedan 8 estocadas y se termina, dale. En 3, 2, 1, va, ya. 23, 24, 25, 26, 27, 28, dale. 29, 30. Eso, Agus. ¿Eh? Quedó pronto.